Ayo guys, kita makan bersama, makan malam. Nih. Ininya burung sama cabai besar ya. Enak nih. Aduh, nih sambelnya. Ini sambelnya ciri khas banget ya. Ini tuh kecap asin, dark soya sauce sama chili ya. Oke, pasti enak. Oke, ayo makan bersama. Hai, selamat datang di channel saya. Kali ini saya eating so, teman-teman ya. Makan bersama, makan malam. Ya, saya makannya seperti ini ya. Ya cabai ya. Karena saya tidak begitu suka pedas, jadi saya digantinya itu sama cabai, enggak sama chili ini. Ininya juga sedikit. Oke teman-teman, saya udah sangat lapar ya. Ini itu burung ya, ini burung, terus ini sambelnya, ini tuh burung dara ya teman, burung dara ya. Aduh lapar banget, ini masih enak. Kalau makan udah lapar itu bagaimana ya, udah oke, kita coba ya. Enak. Kesukaanku ya, ini burungku. burungku ini burungku, mana burungmu? Oke teman-teman, tapi jangan lupa ya, selalu dukung video saya dengan cara di subscribe ya. Subscribe teman, setelah subscribe itu tapi tonton dulu selama 2 menit lah, biar nggak masuk spam ya, biar komentar Anda biar tidak sia-sia ya. Jadi mesti ditonton dulu lebih daripada 2 menit atau 3 menit ya, apalagi sampai selesai. Terus lonceng notifikasinya diklik biar tidak ketinggalan video-video yang saya akan datang. Ke teman-teman, kita nikmati enaknya burung dara Hong Kong. Cocok. Saya nggak bikin eating sound, susah. Eating show saja.
pantatnya ini bang, pantat bang, pantat bang.